Hola, aquí te comparto un spoiler de Naughty Baby de series basado en el libro. Tiga respira y le dice a Sunong: Oye, sigo preguntándome, ¿crees que mi familia aceptaría que te respetara? ¿Para qué buscaría que alguien fuera del matrimonio tuviera mi descendencia? Preguntó Ji e incluso puntualizó: Un hijo debe nacer de una sola esposa. E incluso, si no puedes tener hijos, podemos simplemente adoptar un niño. Entonces, ¿Por qué haría algo como tener otra persona y hacer que me expulsen de la familia? Argumentó al descendiente de la familia Chen. En ese instante Tasha pensó, Oye, pero no es lo mismo. En el pasado apenas pudimos hablar. En el pasado, ¿estabas consciente o no? Y luego agregó en voz alta, Oye, no seas sarcástico. ¿Qué mansión? Mi casa es una sala de exposición. El único hijo, la única esposa. Yo no sé lo que hablas o lo que recuerdas. Yo solo conozco el pasado que está viviendo. He tenido que quedarme en casa, en esa sala de exposiciones, solo, con mi perro, durante siete años. Lo que Tiger creía hasta ese minuto está completamente incorrecto. Tacha solo esperaba que allí pudiera sentir que lo había estado haciendo mal. Solo esperaba que pudiera pedirle disculpas y explicarle la verdad para juntos encontrar una solución. Pensaba que siempre que estuvieran juntos se podían resolver las cosas. Sin embargo, ya está derrotado. Es amor. Si no amas, ¿estarás aquí? Pero lo que pensó nunca sucedió. En el acto, vio a Tiger fruncir sus cejas, inclinando ligeramente su cuello. ¿Qué? Pues ahora me quedaré contigo en casa e incluso con tu perro, aseguró Tiger. Al escucharlo, Tacha pensó, ¿Cómo puedo amar a alguien así? ¿El compañero de equipo quiere morir? Avisen que está mal. No, mal no. Que está completamente mal. ¿Quién era él que hasta ahora estaba enojado porque estaba enfermo y no recordaba absolutamente nada, eh? Pero realmente dijo, no regresarás a mi casa. Eso es imposible. ¿Por qué dejaré a mi casa? ¿Dónde voy a dormir? Yo soy una persona adicta al hogar, dijo Tiger. Odio la manera en la que habla y su confianza en sí mismo. No recuerda nada y todavía tiene buena boca. ¿Quién dijo que es tu casa? refunfuñó Tacha para sí mismo. No sé. ¿Dónde dormirás es tu propio asunto? Además, me siento cómodo y feliz con mi perro. No necesito nada más. Al menos el perro es mucho más lindo que tú, dijo decidido Tacha. ¿Dónde está la sala de exposición que funciona como casa? preguntó allí. No recuerdas tu propia casa, pero te atreves a decir que es tu casa, ¿eh? pensó para sí mismo Tacha, pero aún así, le informó. Está cerca de la intersección de Racha -Parsón. Desde que nos comprometimos, siempre ha estado ahí, explicó Tacha. Entonces no creo que te sea infiel, comenzó a explicar Tiger y agregó. Esa es la sucursal responsable de importar los autos más caros de todo el mundo. Solo clientes multimillonarios, personas de la realeza se tienden allí. Además, todos mis tesoros están allí. Por lo que si tú estás ahí, eso significa que todos los tesoros de la familia Shen están contigo, confirmó Tiger, esperando que Tacha entendiera lo que eso significaba. Pero ese asunto no está relacionado con el hecho de que hayas decidido no ir allí por un tiempo. Si está relacionado, comenzó a explicar allí agregando. Hay en la sala de exposiciones coches que valen no menos de 30 millones. ¿Cómo me atrevería a ir a dormir a otro lugar? Si algo sucediera, mi padre tendría que pagar una elevada tarifa. Se arruinaría la familia Chen. ¿Qué pasaría si alguien robara un auto en la sala de exposición? ¿Quién va a robar algo en la sala de exposición? Con tantos eventos por venir hay mucha seguridad. Incluso la policía real de Tailandia está aquí por lo de tu accidente. Entonces, ¿cómo crees que aún así intentaría robar un auto? Es imposible, dijo Tacha. Sí, por eso lo de la infidelidad es imposible. Cuanto más te digo, más probable es que ame al hermano menor. Esto es una prueba, ¿verdad? Tacha lo entendió de seguro. Entonces, ¿podemos estar juntos? preguntó Hia ¿Qué? ¿Hay alguna forma de enviar a este Jiayi y al anterior Jiayi a pelear entre sí? Todavía se parecen en algo ambos. Este Jiayi de ahora todavía discute por todo, pensó Tacha para sí mismo.